Saluton, jen Vico, kai vi eble estas unu el la milionoj da homoj, kiuj celas kunlabori por la atingo de pli justa mondo. Dankon pro tio, kai pardonu min, kiu komencas ĉi tiun videon dirante ke vi eble eraras. Kial mi diras tion? Aktivuloj kaj sociaj movadoj suferas multajn problemojn sur la vojo sukcese plibonigi ion en la mondo. Uno el la plej gravaj el tiuj problemoj loĝas en niaj kapoj. Ŝajnas, ke ni ne bone komprenas kiel funkcias la homa konduto. La sekvajn minutojn mi klopodos klarigi pri tio. Sociaj movadoj kaj sukceso. Kutime, sociaj movadoj kaj aktivuloj uzas kialojn por konvinki homojn. Kialoj aperas per la formo de argumentoj, datumoj kaj spertoj. La kerno de la agado ŝajnas sekvi la aserton "ni pravas". Ne estas surprizo ke la rezulto plej ofte ne kontentigas nin. Kompreneble, la movado kiel movado ja indas. Ĉiam havas pozitivajn rezultojn kiuj malfacile mezureblas. Sed rilate al kerna celo kiu starigis la movadon, ŝajnas ke la sukceso estas tute malofta. La historio plenas de venkoj far sociaj movadoj aŭ aktivuloj. Sed pensu pri kiom da jaroj, energioj, homoj, vivoj, penoj bezonatis, kaj kiom da centoj da fiaskoj akompanas ĉiun sukceson. Oni kutime emas dividi la mondon en du grupoj. Estas tiuj homoj kiuj havas povon influi la socion, ĉar ili okupas la gravajn poziciojn, kaj estas la ceteraj, la plejmulto el la homaro, kiuj ne havas povon. Sociaj movadoj laboras en ĉi tiu dua grupo. Se tio verus, oni povus kompreni ke la celo de la movadoj tiom malfacilas. Malfacile mi povas akcepti tian aserton. Povon estas ŝtonoj, kiujn oni povas disigi, kunigi, donaci aŭ ŝteli. Povo konstruiĝas kaj detruiĝas survoje. Sed tio estas tro peza, malsimpla temo, kien mi ne eniros nun. Mi faris du asertojn. Unu, ke mi pensas ke kutime ni pravas, kaj du, ke ni ne bone komprenas kiel funkcias la homa konduto. Kial? Ĉar pravi preskaŭ nenias. Unu el konkretaj aliroj al la homa konduto. Oni ŝatas pensi, ke homo estas racia besto kaj ke tio malsimiligas nin rilate al ceteraj vivaĵoj. Tio aserto ne veras, nur veretas. Veras ke homo ĉefe estas emocia besto kiu ankaŭ pensas racie, kvankam ĝia racieco ne bone helpas kompreni ĝian konduton. Plie, oni povas aserti ke kutime homoj unue sentas kaj nur poste rezonas. Danke al tia konduto, ni povas daŭre defendi la saman pensmanieron pri la funkciado de la mondo. Por bone kompreni pri tia konduto, utilas scii pri kiel la homoj lernas. Homoj komencas lerni en la patrina ventro, kiam la cerbo jam pretas por aranĝi perceptojn, kio okazas ĉirkaŭ la 27. semajno post la ekgravediĝo. Lernado daŭras la tutan vivon, sed ne ĉiam samas. Imagu botelon plena de akvo. Se oni ŝutas bluan pudron, la akvo iĝos blua. Se poste estas ŝutita flava pudro,
La botelo ne montrillos flava. Sed verda. Alivorte, ciu ero de lernado eniras en la cerbon sin mixante cun antauai resultoi de lernadoi. En la comenzo de la vivo, beboi estas mense tute malfermatai, ili lernas que la agioi ciam fala suben, que vocioi eliras de la buŝo de homoi, que turni la capon malcovras alian circauaĵon. Ili lernas multege kaj rapidege, sed ciu eniro trafas la menson en malsama stato. Gravas ankaŭ scii, ke lerni kaj pravi ne samas. Oni povas lerni ne nur veraĵojn, sed ankaŭ malveraĵojn, erarojn, miskomprenoin, misinformojn kaj unuojn, kiujn oni malfacile povas enmeti en konkretan kategorion. Malgraŭ la ne-neceso de forta rilato inter lerno kaj vero, homoj atingas modelon pri la funkciado de la mondo per aranĝo de la lernaĵoj. Modelo condutas quasi oculvitro, per kiu oni rigardas kaj komprenas la mondon. Tia funkciado havas bonan kaj malbonan konsekvencojn. La bona estas ke modelo realigas kompreni la mondon, kiu estas kaj proksima kaj malproksima, kaj ena kaj ekstera. Sen modelo, la kompreno ne eblas. Ni ne rigardas la mondon kiel beboi, sed kiel plenkreskuloj, kiuj ne nur scias iom, sed ankaŭ konscias pri sia stato de homo scianta. La malbona konsekvenco estas ke modeloj emas rifuzi ĉiujn informaĵojn kiuj kontraŭas ĝin. Ĝi emas sinprotekti de ĉio. Alivorte, normala plenkreskulo estas homo alligata al sia modelo. Tiom malligata que finfine la modelo pli gravas ol la realo. Mi nomas tion sin alligo al modelo. Rimarkindas que ju pli lernado okazas, des pli forta modelo resultas. Samtempe, ju pli la modelo fortas, des pli bremsas novan lernadon. Resulte, homo kiu sentas que atingis fortan modelon, kiu alportas ĝis la kompreno de la mondo, malfacile emos akcepti lernaĵojn, kiuj kontraŭas sian modelon. Finfine ŝajnas, ke ni, aktivuloj kaj sociaj movadoj, ne atingos influi la konduton de homoj, ĉar ili ne akceptos lerni de ni. La afero eĉ pli malfacilas, ĉar ni, aktivuloj kaj sociaj movadoj, ankaŭ suferas sin alligon al modelo. Do, du grupoj de forte alligataj homoj al malsamaj modeloj ne atingos komunikadon nek lernadon. Eĉ tio ŝajnas ke ne havas solvon. Tamen, por atingi ian komprenon pri kiel solvi ĉi tion, ni unue memoru pri kiel kondutas la celoj. La celo kaj la solvo. Celo estas mirinda sukceso de la naturo. Ĝi protektas sian valorindan enhavon de la eksteraj danĝeroj. Sed samtempe bezonas manĝi eksteraĵojn kaj elirigi enajn rubaĵojn. Ĉion la celo atingas danke al sia membrano. En la sin alligo al modelo, la homo ne nutriĝas de la eksteraĵoj, ĉar nur akceptas tion, kio estas ripetado de la modeleroj. La membrano ŝajnas spegulo, kiu reflektas la enan flankon kaj malpermesas la kapablon pli lerni. La solvo ne estas forviŝi la membranon, ĉar se tio okazus, la celo mortus, kaj modelo sen membrano ne permesas kompreni la mondon, ĉar la eksteraĵo ĵaŭsigos la enan parton. La solvo loĝas en la meĥanismo kiu kontrolas la membranon. Nome
la funcciado de la fermado kai malfermado, kiu permesas que io eniras kai io eliras. Kai en la facto que la lernajoi ne nur eniras, sed ancau eliras. Por bone compreni tiun mecanismon, oni bezonas scii pri kiel la lernadoi okazas kai kiel la homoi atingas securecon pri siai modeloi. Ancau, oni acceptu che bona scio basillas sur bona esplorado. Sed cio estas tro por nun, ni occupillos pri tio alimomente. Dum mi esperto en plurai sociai movadoi, mi havis kai havas chanson lerni de miai malgiustai reagoi kai ancau de la conducto de aliai activuloi. Tia esperto permesas min concludi che ni ciui suferas sin aligon al modelo, quancam ne ciui conscias pri tio, nec ciui suferas san nivele. Mi ofertas al vi quelcain demandoin kiui basillas sur tia esperto. 1. Ciam vi designas campanion cun la celo convinci homoin, ciu vi concentrillas pri kialoi, resonoi cae argumentoi? 2. Ciam iu diras ion, ciu contrauas viain scion, sperton au lernadon, ciu vi sentas ion, ciu similas al persona ataco al vi? 3. Ciam iu argumentas tiel che vi sentas malforta vian pensajon pri tiu temo, ciu vi reagas rapide, clopodante protecti vian pensmanieron? Cae 4. Ciam iu diras ion, ciu ne congruas cum via nuna pensmaniero, ciu vi clopodas compreni tiun malsaman manieron pensi? Sur la sama voio, mi ofte rimarcas en quelcai sociai movadoi pensmanieroin contrau ciui luctas aliai movadoi. Mi donos al vi quelcain exemplai. 1. En movado pri la defendo de la raito de laboristoi, mi estis en discuto pri la lingua sexa maljusteco. Tio estas la facto che la lingvo atingas exemple la elestarigon de viroi cae cachadon de virinoi. La ceterai cundiscutantoi opiniis che 1. La lingvo ne maljustas, char nur temas pri gramatica afero, ne politica, cae 2. La lingvo ne havas solvon. 2. En movado pri sexa lingva justeco, mi estis en discuto pri la hegemonio de la angla cae gia fortigo de internaziai malequilibroi, cae malegaleccio inter riciuloi cae malriciuloi. La ceterai cundiscutantoi opiniis che 1. La angla estas nur lingvo neutrala cae utila, sen politicae consequenzoi, cae 2. Gia hegemonio ne havas solvon. 3. En movado pri la defendoi de ciu lingvo, kiel homa raito, mi estis en discuto pri la raitoi de la bestoi cae la ne coheretzo de la homoi. Tion viandemai. La ceterai cundiscutantoi opiniis che 1. Homoi ciam mangis viandon, cae 2. Tia cutimo necessas cae pro tio ne havas solvon. Malfacile ni atingos successon convinci aliain, se ni same condutas, quancam ni sentas nin iom apartai. Concludoi. Nun ni finu per quin concludoi, kiui havas la formon de principoi. 1. Bonas alporti kialoin, sed gravas labori emotioin. 2. Tia laboro estas ago de comunicado, kie la ricevanto ne desiras scii pri la mesaggio de la sendanto. 3. Successo besonas che ni pensu ec de la vicpunto de la ricevanto, quies membrano ni devas coni. 4. Ne eblas atingi tian scion nur antauvidante. Oni nepre besonas esplori.
Kai kvin, ni havus intenon mem critici. Esti malfermatai accepti che ni ancau suferas alligon al modelo. Estis plesuro. Faru bone la bonon, kai ne forgesu ĝoji. Ĝis